Nangtum asong asong ke rong along ke riho lo, rong ariho lo. Riho ke nang lo. Ruru rara. Ruru rara. Kai arni ta laso hor chitut chemang chang le. Hem ki men thoke si na be puke nang chinidunde ma. Ako nangchelang hai la. Oni, hor nangjordun-ik tha puti. Hor avelo ik. Bungkho ta jon pon laplo. Jon? Kosonsi so jon le. Ibong bak dolang te nangjordun-ikdet tha ni ho, se chorkle puti. Kave si kavelo ik. Abang do ma ho? Oh, do. Hor ibong nangjordun-ik tha puti. Hor ave-ik laplo, to dam ses bong ni ta pon-ik la. Ibong bak ta avelo ma ni? Aphuli bong vet do-ik ta, to dap abdur pon-ikdet. Ai, ili kenangsot atum kelongdunde. Oh, kenang ni atum si. Akangthim ke avedetlo ik, naharlung si chuma pon-ik tha. Nang sekha boni. John Moses atum ke la loklok si junlo. Oi Moses. La hor chemang ong si WhatsApp lilo bo nang eh. La rong do-an do-an hor namlap namlappo. La nelitum dorkar si karkli aphan kachonam dam ke longle set, longle set. Nangtum asong asong ke rong along ke riho lo, rong ariho lo. Riho ke nang lo. La hor kenam pen itum arong nang utpat areri. Nang keng nang thengpetji sala. Nang pilo chematha ke. Nang dei. Hei kop do. Nang piso bang ko-an do kona. Kaita ni akchot juje he. Ave tiko kamu la. Bang ko-an mati. Ave tiko. Ave, ave kompik lang ho. Ko tiko office pen nangthan the. Bang sirkep lang tiko. Mo ko bang sirkep si kom ulang pa ko. Dur beta. Netum mum ding angbong pen ke. Ne halo ke kom nai lo bon he. Tipo lo kom nai re nate na ke. Laso John pen Moses atum hor kejun e beneng hoi den ma bangkep kepapleng thuji pu. Ejak kong si avi thudetlo non ke. Ego. Ne piso he, iphan nang chek ong ong ti. Nang piso inut abang nephan nangpidun ko. Pi un-elo lake. Neta bangkep kepapleng iphan lok si kebor-ile. Ma lapuson ma. Da, da, da. Hadak palidun na. John pen Moses ke kethai lok le pabon. Da. Da, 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 da. Nem thorkrit nem so-it anlo ti nang bang angkrit. Hor kejun ong la chinglu le ong. Hor kejunji abang komat ne do ma sarpi. Lang kachinglu le ke chiklo jon bak si dolang do. Lata non long ani ke suprek jek ong si ne kachinglu le dak cho. Mepiklo, nangtum hor kejun ke, laso ni jopang thang junlet junlet, paprang dunpikpo, chingthur dunpikpo. Pasilu turver sarpi, mo ke charsamset na. Kopilo ma charsamset po ke? Nijirpo Abdullah piso dopik, mo inut abang vanpidet te. Nephan nanglongdunde, charsamset thabu. Opai o, ingneng tung ong neke. Majuk aphan le van sita, ali avelo nangke. Hem arlo anta, ajo vang un-e, veranda tilai tilai ke, nang do soppo, Abdullah piso ta. Ne akong na ves tame, ne neng ke dolang mati, matha dop de neke. Chodakpo. Eko John, rong tu ke chehang julu tiko. Pi apot ma tiko sarmen? Laso hor kedor un-e alam lo tiko. Lasi karkli aphan kenangji ason son ahor anta avedet titi lo iko. Itum amukha si adap long te bukdam lap titi ma tiko. La Abdullah abang ke phuli ahor si bukdam li ke lake. Kali ma kala. Lalo tiko Moses. Dhorom kachingvoi arong amatsi kadokave ta damsai lo ke, dei ko Abdul. Lalo. To komarli ante arnam chipurep nangbo, dhorom si kaprek sai delo ke. To, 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 komarli. To, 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 chipurep ma. Thur beta. Chup thakan. Oi Moses. Arnam chipupe ko helicopter arnam photo phailep nang phitha ta. Arnam nanglang ding kosonsi hor junpo ma ko. Da. Oi to, ne phare bang phak po. Kalang ko. Arnam ta nanglang thu ding ke ho. Cholo bo. Cholo, cholo. To, to. Tongmar le keder lo. Neke kang-it ong lo. Oi, to, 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 to. Eko Abdul, la sarmen ke apiso ingchek ong ong apot, nangpiso inut aphan katpon jui pusi kachingkrin krin lima ko. Yala. Nang lasonsi nephan chingkrin krin ma ko. Ponlong er ma ko. Ne neke bangkep kepaplengji pusi anji vang kebor-i le. Ah, thik ave ko Abdul, laso sarmen ke. Mo ke pondet aphi ke jat ta binodakji. Nang lo bot, lipiso bangkep ko nang, pili kerang de nang aphan. Kali ini ke, nang besi ke mong si, nur bang buyar dami pusi ne, kipon chot. Vinodak, vinoduk alam kali, pondet arni ma. Neke bojar along amat, achethok ingkep lot lot deji neke. Chenam ta sarmen, nang ke hor jun ington melo, nang nangpran heno pinlo tiko. Hor kejun ke heno ma tiko. Hi ko John, hor kejun ke kaheno kalilo, kemen ne abang lo. Nang than tau re ma ko. Nangli ke arnam alu thui langli det amatsi thangta chinine detlo ko sarmen. Nangtum arnam alu thui kelang ver atum ke hor kejun veret ke mepik lo ante. Ahokpet ke neli ta hor junno. Voiphit sita non ke ebe dokok lo ke. Isi alam hor ke adhormo ave majok ta junme. Kechengsi ke ili hor aphan junpo, aphi ke hor si aphan junpo ke. To, sarmen, hala hanmi van pute, pisi chethap berlang. Oh, van tema ko. Chenam che chenam. Borni van lo yon ta. Pi ong lo ko lo ke? Ya tok ta lo ko, chainong ong lo. Pisi kangnek lilo ko nang ke? Kali. Neke laso an kechuri ta cholong thekthe. Ja kechono bang, sarmen bang si keri dam thek. Long dam thek lo ti. Nangtum le konatsi hor kedo ma, long dam thek ret teng lo. Chenam ta, neta, thak ok kemen tang kevan ke. Do kamarli. Jo, lake. Phak ok ha ko Abdul. Kosonsi nang le phak ok kevang rong mati ko ho. Non ke phak ok ke ne favorite lo neke. Ai, ason ke-ong ta. Parlin parlo et ong. Hor kejun longle atum jun maret, hapador thun eset. Chainong ok kecholongle atum si ha kejor adin ta chini thu et. Piso en unangji pabang ta tingni lap. Oh, angjok nat pelo nang ke? Dak lom lam pen yo. Eh, kalang ma. To, to, to. Hadak long ni no. Non malom nang theklongle loi lo he angjok. Nalo nang non lom. Non malom, arnam akam, long mat, phuphe pin lo di. Kang-ik si kevang lo. Kolo khaji do ma? Do, chainong ok jo. Chainong ok ke cholongle nelitum ke. Matha nangne, phak ok ta dolang jo. So, thap ret ma ko Abdul. Latum phak ok cholongle pu chinine ma. Oh, chenam ta, netum pen isi vet lo ma jong bo jo. Phak ok ke, ne favorite lo ti. Ba, Abdul sangho pu jo. Chonghoi der lapuson cheplangdet ke. Laso apar lo. Te nangli pok ke. Libar lo. Nangli hor junbom lang ma? Nangli hor ingri bom lang ma? Matha pakat ha. Nangli piso, nangli so, nangli ok, nangli pran, mo ke hor pen panglar lap na. Chome, Junme, dome thakme. Kardom. Anpar klemkle hor kachochak longlo Karjang adang. Anpar klemkle hor kachochak longlo Karjang adang. Anpar klemkle hor kachochak longlo Karjang adang.